Panta rei. Dy kears doe't er stroffele ûnder it gers meanen en mei de meaner en al yn 'e fiver nukte, stiet him noch by as de dei fan juster. Op it earste gesicht wienen alle fiverplanten ferrinnewearre nei't er mei de masine oer de boaiem sketten wie. Doe't er om him hinne seach, krige er de yndruk dat de fisken tige ynnommen wienen dat harren túntsje bywurke waard. Sitst al wer it wetter yn? freget de frou as er de reinbroek mei sinneskynwaar oanlûkt. Jawis, wy binne hjir net allinnich op 'e wrâld. Panta rei en noch 36 oare proazagedichten fan Geart Tigchelaar binne te lêzen yn syn nij ferskynde bondel Ommers, útjûn troch Hispel. Te bestellen fia ûndersteande keppeling of te krijen yn jo boekwinkel.